Dobro veče, Mačići, dobrodošli na K1 televiziju, ovaj moj mali talk show. Posle ovih mojih emisija koje ste gledali, uglavnom su vaši komentari vezani za to kako vam je bilo udobno, kako ste baš uživali, kako vam je bilo prijatno, kako ste se nasmejali, kako ste imali utisak da slušate razgovore dobrih prijatelja negde iz neke dnevne sobe. E, zato i večeras nadam se da ste se dobro smestili, da ćete i večeras uživati u našem programu i u razgovorima kojima svako od vas nadam se da može da se pronađe. Možda nekome pomognemo. Ali, ako vam ne pomognemo, mi ćemo biti srećni sa tim da vama bude samo prijatno i da se ludo zabavite, da vas nasmejemo, da vas raspoložimo i da vam učinimo veče prijatnim. Posebno se radujem večerašnjoj epizodi, jer večeras dolazi do sudara dva sveta, dve planete, Marsa i Venere. Večeras, konačno, verovali ili ne, drage kolege, imamo muškarca na mom malom kanabeu. Dobrodošli u Goca Show. Da li znaš da si prvi muškarac u ovoj emisiji? Koliko si ih zvala? Šao program. Poštujem tvoju emancipaciju, sve poštujem, ali ovde mi se ne mešaj. Bravo! Koliko puta nedeljno, ali ne po tvom, nego po, recimo, statistika, šta kaže medicina? Šta kaže medicina? Da li znaš? Ja znam, ajde. Pa tako je, ali onda to nije 2 put mesečno, batice. 2, 3 puta nedelje. Tako je. U braku. U braku je to potpuno okej. Pa jeste, ako sam se juče oženio. Ja ću da odjavim emisiju, a Goca će da baci smeće. Da li znaš da od svih muškaraca koje sam pozvala da dođu da sednu preko puta mene si ti najhrabriji i da si prvi muškarac u ovoj emisiji? Koliko si ih zvala? Hoćeš ti kažem koga sam sve zvala? Sve. Evo ovako, Amidžić, Saša Kovačević, Sergij Ćetković, sada te ne... Čekaj, ima tu i muškaraca. Da, Neno Dokanović. Zvaću ih još. A ima tu i muškaraca. Tako to da nisu došli. Pa ja mislim da... Onaj. Ja mislim da su se oni jako uplašili ovog kanaba. Čega se to plaši? Pa ne znam, valjda zato što sam ja mnogo slična muškarcima, da ću da vas previše razotkrijem, da ću da vam postavim neka pitanja na koje vi ne želite da odgovorite. Pa valjda ćemo se snaći, nećemo ti baš tako sve otkriti, a nešto ćemo ti reći. Ali da li znaš da ti večeras nisi u ulozi sad, nismo mi sad ovde kao suparnici. Ti si prvi muškarac i želim sa tobom večeras da pričam na način da ti braniš boje svog tima. Kao 2 brata misliš? Kao 2 batice. A ti me dobro poznaješ, toliko smo vremena proveli zajedno i znaš da ja volim muškarce, da imam mušku energiju, da vrlo muški razmišljam, ali negde sam ipak bazično... Ja volim žene, imam žensku energiju. Ali ti voliš žene. Voliš žene. To je to, mislim. Zato mi je drago što si ti prvi muškarac, jer ima i muškaraca koji izgledaju kao da vole žene, u stvari su ženomrsci. I njih ću isto da dozovem, ali sa njima ću drugačije da razgovaram. Oni se možda i plaše. Drugačije ćemo mi da razgovaramo. Ti večeras ja želim, pošto smo mi ovde sedele žene i toliko smo nakrpile muškarce i njihove nerazumevanja naših signala i seksualnosti i kućnih posla, svega. Ja želim da ti večeras nama pričaš iz muškog ugla kako to izgleda. Ne iz muškog ugla, ja mogu iz nekog svog ugla, pa ko se nađe, nađe. A imaš i drugare, pa ja kontam da vi ipak malo... Pa imam ja i sa svojim drugarima dosta tu različitosti, neslaganja oko nekih stvari, tako da svako to radi na svoj način, ne znam zapravo u čemu se radi, tako da... Ništa, pričamo o braku, muško-ženskim odnosima i zašto se bazično muškarci i žene ne razumeju. Da li, dakle, prvo pitanje, da li misliš zaista da su muškarci i žene sa 2 različite planete? Tačnije da nam se potpuno razmišljanja, osjećanja, biohemija, fiziologija, da nam se sve razlikuje toliko da kao da smo sa 2 planete. Pa neću reći baš sve, ali ima dosta toga što se razlikuje i dobro je što se to zapravo razlikuje. U smislu da kad se poklopi da to čini jednu malo jaču celinu, misao i šta god. Tako da svako to vidi iz svog ugla. Neke određene probleme. Ne kažem, žene su u nekim stvarima i pametnije, racionalnije. U nekim smo opet mi. I ako kažem dođe do tog idealnog mišljenja Marsa i Venere, jel tako Gocu, onda je to valjda najidealnije. Ne mislim da smo baš preterano toliko različiti u svemu, ali u nekim stvarima ako se dopunjujemo, onda je to najidealnije valjda. Najidealnija varijanta. Jesi li nikada uopšte doživeo to dopunjavanje? Pa ja jesam, bez obzira što ja sad kao nešto, ljudi me znaju kao neko ko je raspadač brakova. Mislim, nisam, sad je sve to toliko dovoljno... Ja sam šampion i ozbiljni. To je toliko dovoljno sada i za mene da mogu da pričam na takav način, dobro. nisam, kažem, ni prvi, ni posljednji kome to kao nije uspjelo u dva navrata, boga mi, ali i dalje, mislim, volim i te osobe, volim i onako, razumem ih negde, gde su oni sa mnom imali problem, bez obzira da li oni ikad su razumili gde su one, gde je obrnuto to bilo. Ali dobro, sad smo dovoljno, kažem, se udaljili. Zato mi je super da pričam sa tobom, ti si dovoljno emotivan i dovoljno si iskren da možeš iskreno da mi kažeš šta je to što ženama fali da zadrže svog muškarca. Zato ću te pitam jedno isto vrlo interesantno pitanje, a to je šta je za tebe suštinski brak? Šta ti podrazumevaš pod dobrim, kvalitetnim muško-ženskim, ajde da to nazovemo brak. Ne mora bude potpisan, ali suštinski muško-ženski odnos. Dobro, ja nisam neki bračni savjetnik, opet moram se ogradim. Ne, pričamo o našim iskustvima. Da, iskustva su takva definitivno da nije dovoljno da se ljudi samo ludo zavole, kao što je to normalno temelj svega. Pa nije dovoljno i samo kad dobijete decu. Nažalost, evo i to nije dovoljno. Dovoljno je, suština je toga da u tome po meni da se čovjek baš kroz taj brak ostvari onakav kakav jeste, da nema čak ni nekih prikrivanja na samom početku, da nema nekog drugog lica posle ne znam koliko godina, da ne kažem preteranog opuštanja i tako dalje. Ima tu dosta kalkulisanja s nekih stvari. Ja nešto i nisam, ja sam se možda ustezao, vrlo nešto malo i onda kad sam počeo da pokazujem pravog sebe, onda je ispalo da to baš i nije nešto specijalno dobro. Ima i nekog tajminga zapravo u svemu tome. Da li smo bili sa tim godinama, iskustvima dovoljno hrabri, jesmo bili, ali da smo bili dovoljno pametni, racionalni, da to baš tad radimo. Dobro. Šta misliš da je to što si krio? Jer ja isto imam utisak da mi kada se upoznajemo prikazujemo najbolju verziju sebe. To je nekako prirodno i normalno. I kako vreme odmiče... Nisam ja pokazio najbolju verziju sebe. Ne? Ja sam najgoru. A, znači ti si išao iz kontre. Pa to ti kažem, čini mi se. Aha, i onda si... Čini mi se da sam takav bio nešto kao interesantan, posle kad sam počeo kao da se menjam, ja mislim da kao nešto bolje, to isto nije valjalo. Na koji način? Šta je za tebe bolje? Pa šta znam, bio sam onako više kućni ti, bez obzira što i nisam nešto često bio u kući. Dobro. Ali to su te godine koje isto neko nešto mora istoleriše. Tolerancija je jako bitna ako mislite da trajete. Dobro. Ne može vam svaki dan, posle ne znam koliko godina, biti kao oni prvi, šta znam. Tako da... Dobro. Ako se to nešto istoleriše, ako se prođe kroz jednu krizu, onda je to već dobra stvar da bi moglo da potraje. Ako se već na prve neke probleme ljudi konfrontiraju, onda to ostavlja traga. I svaki sljedeći put... Evo kao žena ću ti reći, imam utisak, ispravi me ako sam u grešci, imam utisak da žene imaju jednu vrstu očekivanja od svojih budućih muževa, koje su najčešće potpuno nerealne. Kako bi ti rekla, ja tebe upoznam kao pevača, malo si švaler, malo voliš da flertuješ, a to je prirodno, tako je. Ili da. Ok, obožavaju te žene, ti obožavaš žene, ali si se zaljubio sad u mene, mislim, govorim evo sad. Zaljubio si se u mene i ja sada sve to prihvatam, gutam, knedlu, sve mi nešto nije dobro. A misli se u sebi. A misli se u sebi, samo da ti rodim dete, samo da se... Je li to tvoj utisak? Generalni vezan za žene? Sigurno da ima i toga. Sigurno da ima i toga. Ja sam počeo baš onako najiskreniju postavku kad sam malo pre počeo pričam. Ja ne znam da li neko ima zaista te neke krajnje namere, ne daj Bože, ja sam potpuno iskren u sve ulazio, kao i u svake odnose. Znam, ti si tako. Tako da, ja sam onako naivan tu bio, možda da kažem. Ti si ludo dobar, da. Pa valjda, ali šta ću, mislim, to takav sam i to je dobro. Mislim da na kraju krajeva nije moj problem ako je neko drugačiji. Mislim da ja nemam problem. Mislim da ako se tako postavite, kao ljudi koji nikad ne lažu. Ako kažeš jednom istu priču u kojoj god prilici, u kojoj god vreme, koje kad god te probude u sred noći, ti ćeš pričati isto. Znači, ja sam ko neka stara ploča. Znači, pričam jedno ti isto, već milijon godina dosadio sam Bogu i narodu. Da li misliš da želiš u suštinski stvarno, evo da razrešimo i tu misteriju, da li bilo ko, bilo koga može da promeni? Znaš, da li si se suštinski promenio kada si se oženio ili kada si ušao u drugu veru? Jeste to negde potreba žena. Nije to loše ako je to negde dozirano, ako je to s nekom merom. Dobro, mogu te praviti šta ćeš da obučeš, kako ćeš da se ošišaš. Pa dobro, gledaj da unapredi možda svog muškarca, ali definitivno čini mi se da vi kad sedite zajedno negde, da svako voli da se pohvali negde sa svojim muškarcem u bilo kom nekom smislu. Ali vi volite ženom da se pohvalite, realno. Ali ja mislim da vi više pričate o nama nego mi o vama. To je tačno. Ja sam u pravu? Apsolutno tačno. Da, ja više se ne družim tako u tim nekim društvima, ali čini mi se da je to tako. I onda, kažem, ako je to sve negde do neke granice, dokle mogu da idem, onda je to u redu. Ako je to preko granice, ako ti ja kažem da ja i ne mogu više od te granice, a ti daje misliš da može, i onda je teško i onda to je već, nije to dobro. Šta ti je bilo najteže? Šta ti je teško od žena? Da dođem kući na vreme. Znaš, ja sam nosio sat, ali nisam znao koliko ima sati. A sad, recimo, znam koliko ima sati, ja ne nosim sat. Hoću ti kažem da sve u svoje vreme to dođe. Znači, tolerišeš malo ovo, ono i zarad nečega. Ili nećeš i okej. A šta si naučio iz prethodnih bračnih iskustava? Zanima me šta je to što više ne bi ponovio i šta je to što bi implementirao iz prethodnih brakova u neku buduću vezu, brak, šta god. Pa ono što sam ja pričao malo pre o sebi, to je to što bi prenosio na svaki odnos, i prijateljski i bilo kakva ljubavni. A što se tiče, šta si ono pitala, šta ne bi? Šta je ono što ti je bilo kao žuljčina, ono najgora na cipeli, kako više hodaš, tako te sve više boli žulje? Pa bio sam onako, čini mi se, tada sa nekim viškom energije i kažem ti, nije me držalo mesto i možda nisam dovoljno bio prisutan. Kažem, to se isto nekako postavlja godinama. Dobro. Tako da sad ne moram ništa ni da učim, to se samo postavlja. Dobro. Onda se vraćamo na pitanje da li sam ja sam kao muškarac bio spreman na to potpisivanje i tako dalje. Tako da ne bi ja tu niko krivio. Ne pričamo o krivici, pričamo o muškom stavu, o muškom iskustvu, jer kako bih ti rekla, većina žena ima vrlo retko priliku da čuje iskreno muško iskustvo, da nije iskustvo tipa vi hoćete da jašete, vi hoćete da zvocate, jel me razumeš? Najčešće muškarci kada sa nama razgovaraju iz afekta i imaju potrebu da se svađaju, jer sve što ja tebi kažem kao muškarcu, molim te uradi to ili nemoj ovo, muškarci shvataju kao ozbiljno kritiku. Šta ti mene kritikuješ, ništa ti ne valja. To me zanima. Ne zanima me krivica. Svi smo uvek krivi podjednako. Zbog svega. Zanima me tvoj stav. Zanima me tvoje osjećanje. Šta te žuljalo? Zašto žene rade to, to, to i to i tebe to je konstantno nerviralo? Toliko te nerviralo da posle nekog izvesnog vremena si rekao, ja daj bre, te ne mogu više. Da. Pa nemam pojma, stvarno. Mislim da je to ta neka netolerancija, nerazumevanje. Nerazumevanje čega? Evo, ja znam što ja ne mogu da tolerišem. Pa tako što ne znam, ako negdje, ne znam, teo sam da idem pre, kad sam bio mlađi, ono, ne volim to pitanje kad ćeš da dođeš. Ja kažem otprilike kad ću da dođem i gledam da smanjim maksimalno što mogu, ako se to produži 5, 10, 15 minuta, to je već veliki problem. Da, a ja sam onda u problemu šta ja da pričam, kako ja da se vadim, zašto ja kasnim 15 minuta ili koliko. A realno sam morao. Čekaj, znači suština, recimo konkretno tvoje situacije. Moj slučaj je bio specifičan. Ali misliš da ima mnogo muškaraca sa tim istim problemom? Ja sam bio tada baš mnogo popularan i ja znam da je bilo malo ljubomore s te neke strane. Ja tu nisam davao povoda, ali otkud ja znam opet šta se vama mota sve po glavi kad ja negde odem ili šta znam. Da, tako da znam da je to negde bila otežavajuća okolnost, ali ne znam, nisam znao kako da objasnim. Da tu nema neke sekiracije. Jel nisi mogao da kažeš, vidi ovako, nećeš me sprečiti ako želim da napravim ono brljotinu. Da, i na kraju kažeš, ono, volim te, ti znaš da si ja samo tvoj i tako dalje. Ne, ali ne, ja imam potpuno drugi stav. Ja mislim da muškarac treba kaže, vidi, moram ti objasniti jednu stvar. To što radiš mene privlači, odbija me kao muškarca od tebe. Kad mi kažeš, kad me pitaš 100 puta kad ćeš da se vratiš, ja onda imam inatnu želju da se ne vratim nikad. Jesi imao taj trip? Znaš, malo iz inata da si upozorio, sad me boli ovo, sad neću. Ima nekih, ima normalna situacija, ima reči koje čovek jednostavno nema hrabrosti da izgovori supružniku ili voljenom biću. Lako je nama sad da pričamo s ove distance i tebi i meni. Lako je nama da gledamo filmove i serije koji se tako baš onako strašno dobro i precizno izražavaju. Ne, to u stvarnom svetu nije tako. Možda bi ja to i rekao, ali bi onda još malo doli udlje na vatru. Ko zna kako bi druga strana, nemam pojma, neki put kad se prečuti, neki put je pogled dovoljan da kaže ono što hoće da kaže. Tako da, nema tu sad neke preterane pameti. Ni to matematika, pa će majti da se malo nešto... Nego to su neka osjećanja, to su sve neke razmirice bez veze koje su navodno za prevazilaženje, ali izgleda da se sve to, ne znam, s druge strane nešto skuplja po tepih, pa onda neko onako odreaguje, da, malo bučnije i... Da li je istina da muškarci Mislim, ja imam to iskustvo, znaš da imam malo muški mozak, to se vidi u mom ponašanju, osim što nosim haljinu, ali često imam i muda, da izvineš. Ti to vrlo dobro znaš. Ali ja imam utisak, znaš, skoro sam pričala sa jednim prijateljem koji je u fazonu, brate, odjedanput je poludelo, odjedanput je počela da povezuje neke priče od pre 100 godina. Ja o tome, da li zaista kao ti, kao muškarac, si imao utisak taj da si večeras zakasnio i umjesto da ti kaže, brate, što nisi došao u Gozgoru, mogli smo da jedemo toplu hranu, šta god. E, onda ona krene. A pre 3 meseca si mi rekao to, tad si mi rekao to. Jel vas to izluđuje? Da, da, da. Jel te to izluđivalo? Neki put, ne znam, muškarca zna da opterećuje to što mora za svaku svoju potpuno neku nekontrolisanu po znacima navoda glupost ili nešto što je u očima njegove žene glupost, da mora se iskupi na neke načine koje su opterećujući. Tipa obećao si ovo, aj sad da kompenzujemo ono i tako dalje i tako dalje. Znači sve to kao neka kompenzacija. Ti ćeš meni dati više, ja ću tebi manje ili obrnuto. Kao da to uopšte može se meni. Da, da, nemam pojma. Ja sam nekako bio... Kad nešto izabravljam, ja kažem, pa naš koliki je život ispred nas, ima vremena, ispravit ćemo. Zabrljećeš i ti. Ispravit ćemo, ima puno vremena, sve vreme je naše. Kakve veze ima, ako večeras nisam bio u kući. Znaš, ja sam uvijek gledao neku šalu da to ispeglam, ali kad nemaš, znaš, komunikacija je jako bitna. Najbitnija je komunikacija, ali kažem, opet ima nekih situacija kad se prećuti svašta nešto, pa kao sutra ćemo, pa sutra se zabunimo. Da li treba da se ćuti, Željko? Pa treba razgovarati, ali ima nekih stvari koje ne treba ni pipati, znaš. Pa znam, ali kad ih ne pipneš sad, pipnućeš ih kasnije kad od grudvice nastane lavina. Vidi, ne znam, verovatno svako od nas individualno ima neki svoj zid, preko toga nemoj da ideš, znaš, taman da si mi žena. Jasno. Znači, nemoj da me pitaš tačno šta se sinoć desilo, pa sam 15 minut, nisam bio, ne znam gde, bio sam, znaš gde sam, ja sam imao tu foru, tu sam, dođi. Ako hoćeš, ako nećeš, spavaj, doći ću. Prosto. Pošteno. Da. Ali ne znači da to prija. Da li onda u stvari postoji ta... Jer vidi, ja sam često čula od svojih prijatelja muškaraca, znaš da poznajem muškaraca iz svog posla, sa njima se vozim kombijem, sa njima sviram, prosto znam mnogo muškaraca u životu, imam prijatelja nebrojeno mnogo. Imam i žena. Tako je. Kuma, ja sam kum bio, jedno prvo kumstvo bio sam kuma i drugi put ću biti kuma. Zato što voli žene, zato mi je drago da si tu. Ali sam puno puta čula onu mušku rečenicu, vi čekate da zajašete, vi zvocate, brak je tamnica, to... Zašto je brak muškarcu onog trenutka kad se oženi, eto, ne mogu više da izlazim, ne mogu ovo, ne mogu ono po meni. Ja mislim da je brak samo jedan potpis gde mi rešavamo te zakonske probleme ako rešimo da zajedničku stečenu imovinu i decu delimo. U ozbiljnu vezu. Tako je. Da. Zašto je muškarcima brak tamnica? To sam čula milijardu puta. Ja nisam teo da mi bude tamnica, ja sam imao potpuno drugo... A da li jeste bila? To je suština. Pa i nije bila, mislim, bili smo dovoljno mladi, onda tada da smo bili malo sa viškom i temperamenta i energije, kažem prvi put da je to tako moralo da bude, niko nije teo spustilo lopticu. Ali dobro, kažem, to je sudbina, da se ne okreće bar sad u tančine. A ja kažem, recimo, do pre... ne znam, 5, 6, 7, 8 godina, ja nisam imao pojma šta se nalazi oko moje zgrade. Jer meni je stan služio samo da prespavam i ništa više. Dobro. Kako ustanem, ja idem i vraćam se kasno. A sada je sve kontra. Dobro. Mislim, od prene, tako da nešto, sve se to postavi u nekim godinama. Dobro, to dolazi s godinama. Tako je. Ali izvini, molim te, ja tebe kada upoznam takvu kakav jesi... Takvo kakav jesi. Bojemčina, voliš da izlaziš, voliš društvo, voliš, radiš, vraćaš se kasno. Da li je u redu da ja od tebe očekujem da ti to sve iz korena menjaš zato što si mene oženio? Jer nije fair, onda si to morala da kažeš pre nego što si se udala. Da ne možeš to da podneseš, da ti ne dolaziš kući. Ne razumeš, znači, da li... O tome se ne priča, mislim, kad je ljubav je slepa, mi ono kao volimo se i logičan je sled da ide to tako. A sve kao problemčiće ćemo u hodu rešavati. Ma to nisu problemi, što? Pa ljubav je to. Ja ti poslije dođe malo do zamora materijala i onda se obraćaju pažnje na neke stvari koje uopšte nisi obraćao pažnju zapravo na to. A kako da se ne zamori materijal? Evo, samo mi reci, da li zamor materijala podrazumeva samo dugi niz godina zajedničkih ili zamor materijala dugi niz godina uz ozbiljno trpno stanje? Pa glupo je da neko nekog trpi, ali očigledno se vraćamo na ono da svako treba se ostvari individualno kroz brak, mislim. Što ne znači da treba da poludimo svaku na svoju stranu, nego kraj krajeva, ali na kraju krajeva, u 21. veku, znači sve je moguće, ljudi žive kako hoće. Tako je. Žive odvojeno pa su u braku. Tako je, potpuno. Ili žive zajedno, a nisu u braku. I svakojakih imamo, što je nekad bilo nepojmljivo. Tako da, ako postoji ta veza, to je najbitnije. Kako će da se funkcioniše, vidi ovako, neću spavati večeras kući, što? Pa da se malo zaželimo, de, idem u staru gajbu. Znaš, idem kod ćate i keve. Ovo ono, vidimo se sutra, važi. I tako, ima ljudi koji tako funkcionišu, nemam ništa protiv. A u redu je, ja isto nemam, nije u redu osuđivati tako nešto. Mi dolazimo onda kroz tvoju priču, si sjajno me doveo na temu emancipacije ženske, odnosno do toga da li misliš da je ženska emancipacija ženama više dala ili im je više oduzela? Na Balkanu je više oduzela, definitivno. Ne samo ženama, nego bračnom odnosu uopšte. Jer evo na šta mislim. Nekada su žene bile za nas i sam zadužene da budu tu jaka stena iza muževih leđa koji zarađuje, koji donosi, što bi rekli, hleb na sto. Njena zadatak je bio da se brine o deci, da spremi obrok, da kuća bude sve kako treba. Tako sam ja odrastao, da. Tako je, a onda je došlo na red... A sad kad ja sve to radim, i nije mi teško, vidim da je to ozbiljan posao. Pa onda čitate sada, imate primere, normalno sve to dolazi sa trulog zapada. Gde supružnici, ako neko od dvoje treba da ide na porodiljsko, gde ovaj drugi plaća dnevnicu svom supružniku, da li si to čitala? Nisam to čitala. Evo ti to ima. Znači, sad je sve to nakaradno ako bi poredio s tim vremenom kako smo mi odrastali. Jasno, dobro. I opet kažem, ko kako sebi uredi, to je njihova stvar. Ma super, ne bunim se. Ali mislim da je bolje funkcionisalo, ljudi su bili mirniji, a i tako se vremenu živjelo kad se znalo ko šta radi. Sad su se malo pobrkali lončići, sad muškarci rade ženske poslove, žene muškarci, to je emancipacija, pazi, emancipacija. Pa gledaj ovako, ja kad sam vidio šta čita, moja prva žena, ja sam rekao, meni i tebi pomoći nema. Šta je čitao? Ma neću ti pričam. Ma jog, ma kakvi. Onda sam ja počeo čitao svoje neke knjige. Morao sam da se utešim i tako. Sve to bilo onako na granici nekog smeha. Čekaj, ja ne mislim da je emancipacija nešto gde bi žena... Prvo, po znacima navoda, polufeminizam. Pa mislim, to sam i mislio, više feminizam nego emancipacija. Šta, u stvari, a znam na šta aludiraš. Feminizam nije loša stvar. Jedino ako je militantni feminizam, onda je to potpuno debilno. Šta ti je militantni? Pa militantni feminizam je da su muškarci nas po svaku cenu pokušavaju da unižavaju, svuda pričaš negativno, malo mi je to... Vidi, feminizam je pomogao meni kao ženi da mogu da glasam. Pomogao mi je da mogu da radim, pomogao mi je da mogu da me plate za to što radim, jel me razumeš? Pričamo o tome da li žena danas kao emancipovana ima ozbiljan teret na leđima. Jer pored toga što i dalje mora da vodi računa o kući, o ručku, o deci, ona još mora i da bude uspešna na poslu, da zarađuje novac i da donese novac u kuću. A ne, nije to tako. I ti kućni poslovi se podele, znači nije to kao pre. Dobro, za to si da se dele kućni poslovi, što ti je okej. Naravno. Naravno da je okej, ali je činjenica da i dalje, kako bi ti rekla, jedan najveći teret majčinstva, kako bi ti rekla, ono kad dete se rodi, ja se sećam ja kad sam rodila dete, pravo ti kažem, ta prva 3 meseca... Pa to zavisi isto od osjećaja muškarca. Kod mene opet to nije bio slučaj. Dobro, znači ti mi govoriš svoj ugao, to me zanima, tvoj ugao. Znači, ja sam oko Sofije leteo, ma to je strašno, a meni je bilo teško, ja sam bio sad ono, ma kak, ne moram da spavam. Ona dobro, dete, ma nije se ni budila ujutru, meni dosadno, njoj dosadno, odmah idem upalimo negdje. Tako da ništa to, znači, osjetili nismo. Ima naporne dece, okej, ima dece koje se bude, plaču za svašta, nemirne, ono, tako da, to je podela bila totalno, znači, ja tad sam imao mnogo više vremena. Znaš, tako da nije to bilo sad striktno sve na ženi. Nije tako. Niti to mora bude uzrok nekog sad deljenja. Jednostavno, kažem, poente u tome da je svačiji brak tajna za sebe i da na kraju krajeva to ne treba iznositi drugim ljudima. Tu po nekom najintimnijem prijatelju i ćao. Mislim, šta ima to svi da znaju. Da, ali vidi, ne radi se o problemima, radi se o tome zašto je meni ovo interesantno pričamo. Mislim da je dobro da ljudi razgovaraju o svemu, jer kada bismo malo otvorenije razgovarali o svemu, lakše bismo možda opstajali. Me razumeš čemu ti pričam? Kada bi više muškaraca poput tebe sada razmišljalo i govorilo glasno to što osjeća, možda bi nama ženama bilo lakše da vas razumemo. Ja nikad nisam čula da muškarac, recimo pričao si sad malo pre o podeli muško-ženski poslova. Činjenica je da se smatra da je smeće, kuhinja, kupatilo, sređivanje kuće, da je to ženski posao, briga oko dece. Gde ćeš ti iznositi smeće, ej? To ću posle da te pitam. Pa kako to, to ne? Ali jesi nekada čuo muškarca da kuka ženi i da kaže, eto, nisi pomerila ovu tea peć, eto, ovaj ekser ispao, nisi ga zakucala. Ali žene rade to. Žene su u fazonu, eto, vratila sam se... A radi ako vole da uređuju prostor. Ako voliš, radi. Ne. Ali gledaj ovo, to su kao muški poslovi. A ti često čuješ žene da su u fazonu, eto, vratila sam se kući, nisi oprao posuđe. Vratila sam se kući i sačekala me puna soba veša da ispeglam. Je li to fair? E, peglanje je malo smaranje, ali dobro, i to možda se napravi, ono, staniš nešto ispred TV-a, pa polako, ono, polako. Si pegla nekad? Jesam kad sam morao. To mi je baš smor. Sve ostalo nije. Ništa sve ostalo nije. I meni je smor, peglanje najveće. Jeste, smor je malo, da. Imam i one neke pare, što... Zato mi je leto, boli glava, ono, lan, samo ćao. Ja imam svoje peglanje, znaš, ja stavim košulju na sebe, ono, leto, kad je vrući, mokno, samo co. Znaš, ako to lepo prijanja, evo da naučite nešto. Tako je. To moji ortaci znaju kako ja leti peglam. I to kad imate takav materijal koji ne mora se pegla, koji osuši svočas posla leti. Tu izgleda kolutka. I da li misliš da su brakovi bili temeljniji, da su bolje opstali, da su muško-ženski odnosi, kako bi ti rekla, normalnije tekli kad su postojale podele na muško-ženski poslove? Jesu, da, i nije... To je uopšte u svim odnosima. Pogledaj samo kako s decom mi danas pričamo, tako naši roditelji baš i nisu detaljisali sa nama, nego je bilo dovoljno, da, 2-3 reči, čao. Kad te ja budem zvao na razgovor, ti se spremi. Tako je. Bukvalno. A sad non stop nešto mi gušimo deca nas i valjda i dođemo do nekih, eto, ovih pametnih stvari, ali tako je, mislim, u svim odnosima, tako i u, mislim, ono, muško-ženskim odnosima. Ja mislim da nešto što ti smeta možeš reći, ali nikako nemoj baš direktno i biraj trenutak. A, znači dolazimo do toga. To mi je rekla i Tina Dapčević. Može indirektno, da. Tina Dapčević mi je rekla da je mnogo važan trenutak. I zavisi s kim imaš posla. Onaj koji je malo, znaš, ono vispreniji sa mozgom, on će to da bolje ukapira nego kad ti njemu ovako kažeš. Znaš, ima mnogo tu fora gde ti možeš da skreneš pažnju nekom da ti obrati pažnju na ponašanje. A nikako da mu kažeš direktno, kao vidi, ako ovako još jednom, to ne. Da, ali ja sam govorila i iz okola. Ima i tih fora da ga ti pustiš, da istolerišeš, nek, to je možda odlična varijanta za muškarca. Šta, da pustiš? Pusti ga, bre, ti, koliko mu treba, 5, 6, 7, 8 dana, mesec dana, pusti ga. Naravno. Pusti ga, reći, bravo, majstorima, to ti je super što radiš. Dobro. Ništa nema gore nego sam kad ukapiraš da si preterao. Sam ukapiraš. Ja sam to, da. E, onda ti sam iznalaziš načine da to kompenzuješ. A ja sam nekako to uvek još duplo radio. Znači, ima tu mnogo igre. Nema tu samo ti ćeš meni napisati svoje želje, a ja tebi svoje. Pa menjamo pisma, evo, hoćemo tako. I šta onda? Pa daj malo se igramo, znaš, imamo mnogo vremena. Pa znam, ali u tim igrama često se zaigramo. Pa da, samo treba da shvatimo na pravi način, nikako kao naš da smo mi sad neki rivali, valjda nismo, mislim. Ja sam ti to rekla u startu, ti ja neću. Ako se volimo, ako smo rivali, onda to više nije to. Imam utisak da se muškarci i žene često u brakovima bore za energiju, bore se za to ko je u pravu. Kao da je bitno u krajnjem ko je u pravu, ako smo mi na pogrešnom putu, daj da se vratimo tamo gde bi trebalo. Zar ne misliš da je to... Upravo taj osjećaj, da si često imao rasprave do iznemoglosti oko toga ko je počeo, ko je kriv i ko je u pravu. Zar je važno ko je kriv? Da. Pa kad dođe dotle da se utvrđuje ko je u pravu, onda to već svako zauzima svoju stranu. To nije onda zajednička stvar. Šta ja znam, šta bi ti rekao? Ono što je najbitnije, ono što treba da bude poenta cijela ove priče, da se svi mi menjamo. Da li se suštinski menjamo? Pa ne, ali čovek se generalno kroz vreme nekako menja, postaje zreliji, zna šta hoće, šta neće i na neki drugi način čak i diskutuje o svemu. Ono, kad smo klinci, taj temperament koji smo mi imali, ti i ja, recimo, ono, to je poprilično onako naš neobustavno bilo. Pa i koliko puta, ono, mlaci, luci, ono, ne spustiš lopticu, ono, izbriš do 10. Sve je to malo drugačije, mislim da onda... Ti lakše sad izbriš do 10. Naravno, tako da se na taj način sve prevazilo, čini mi se. Sve, nema problema, ne možemo da pričamo i da iznađemo rešenje. A ono, kad svako baš gura na svoju stranu, ono, kad se utvrđuje tu ko je jači, ko je pametniji, da li je to ravnopravno, da li smo 50-50 u tome, ili si ti malo jači ili ja, to onda nešto ne valja. Onda više nije ljubav. Mislim, nije veza, nije partnerski odnos. To se toliko onda da, istanji da kraju. Da li ti je, recimo, žena... tvoja, ili, mislim, nije bitno da li je žena, partnerka, ne, da sad ne pričamo samo, kad kažem brak, ne mislim samo potpisanje. Ja uopšte ne pričam o mom braku, ja pričam ono što sam vidio u životu. Generalno, tako je, znam. Da li si imao fazon, kada vidiš ženu koja je zarozana, koja kuva ceo dan, koja radi muški poslove, da li bi ti bila podjednako seksi kao i žena koja je, ponesi mi ovaj kofer i on ne mogu. Ne, ni vidi, nije ni jedna ni druga. Dobro. Ni jedna od te dve, imaš još mnogo ti kakvih. Dobro. Nemam ništa protiv da, normalno, kad žena radi u kuhinji, ti mirisi su nekom privlačeni, nekom nisu. Dobro. Kao što neko možda seksi kad zakucava žena u trenerci, razumeš, i patikama gore, razumeš neki ekser, pa ono ruka ima jači udarac nego ti, nekom je to seksi. Ili menja sijalicu, razumeš. Slažem se. Tako da u te stvari ne ulazi. Da. Ima tu, znaš, ima tu raznih priča. Ali utiče to na muški libido, ta vrsta, kako bi ti rekla... Kako da ne? Da. Znači, zavođenje je jedna specijalna disciplina. U kojoj si ti vešt, verujem. Ne bih da pričam o tome. Ja pričam o ženama i njima je isto teško da održe to godinama. Kako nije teško? To je čitava nauka. Jeste. Ali da li ti za sebe misliš da si ženama bio seksi, recimo radio si neki ženski posao, nešto si danas čistio, baš si hteo ženu da odmeniš, i kako to onda preko dana domaćica, uveče latino laver? Da. A? Jel može to? Vidi, tad kad sam bio taj laver, onda nisam bio domaćica. Stvarno? Tad sam bio mačo. Da sam ulazio u kuću i pusti kosu i kažeš, ti ima bre za ručak ovde. Stvarno? A nema ništa, onda vidimo se gore tamo. Nemoj da me zezaš. Da. Pa šalim se, ma to je bilo. Mislim, onako, ja volim se šalim i onda svašta sam pravio, ali moje šale su neki put bile neslane, tako da nismo se baš stalno ni kapirali. A posle sam nekako se promenio, onda ne znam ni ja šta je tu, znaš, dođe do nekog kontakta, nešto, nečega se čovjek seti, razumeš, pa uglavnom... Mnogo je to kompleksno, stvarno, držati sve to pod kontrolom. Znači, ipak dolazimo do toga da postoji podela poslova, da nije normalno da muškarac bude latino laver. Da, nije. Ako razmišljamo samo o tome da ćemo uveče da legnemo u krevet u tom smislu, ne kao onako, da gledamo TV, onda... A čekaj, što ne bismo lezali uveče? Što uveče ne bismo imali... Zašto ne bismo imali pretpostavku da ćemo svako veče lezati u krevet? U onom smislu. U seksualnom smislu, a ne samo da gledamo televiziju. Ja odmah da ti kažem, imam svoju sobu. To ne, kako ne, Gordana, jevo. Nemoj, molim. Pa to, da, kad sam bio mlađi, dobro, da. Čekaj, zakuni se da spavate u odvojenim sobama. Pa bilo i to što ima veze. Stvarno? Da. Je li tebi to potpuno okej? To je naravno potpuno okej, ponažno kad ja dođem mrtav uran sa puta i ako pretpostavljam ću da hrčem, znaš? Dobro. Onda ajde da tamo ne diram nikoga. Aha, dobro. A, na primjer, da, možda ću nešto i ružno da sanjam, znao sam da pričam svašta, da mlataram rukama. Znaš, pusti me večeras da se istresem, sutra će mi dođe. Dobro, ali nisam stalno spavali odvojenim sobom. A tamo, posla. E, pa dobro, to je okej. Nisam se zbog toga ženio, ja sam se ženio upravo zbog toga što ti kažeš da bi svako večer to radio. Aha, znači redovan seks je bio suština braka. To i moj muž kaže, što je dobar ovaj brak. Pa zbog čega se želi čovjek drugo? Kaže svako, a naročito dok smo bili u koroni... Šalimo se sad malo. Ali sve to je normalno za funkcionisanje potrebno. Znači, prepodne ćemo pričati onako kao dva najbolja ortaka, sa najboljim željama, najiskrenije, sa podelom, dogovaranjima, šta ćemo, kako ćemo, oko svega, a onda uveče ćemo da se pretvorimo u neke drugačije tipove i onda je to idealno. Ali dobro, ne može to biti svaki dan, jer čovjek svaki dan raspoložen, kao što niste ni vi. Ali da li je to onda to što muškarcu treba od žene? Da ti budem najbolji prijatelj kada ti je to potrebno i da ti budem ono seks zavodnica? Pa to treba i vama od nas, valjda je. Pa ja mogu ti kažem šta meni treba od muškarca. Meni treba od muškarca da je stabilan, da nije kockar, da nije narkoman i alkoholičar, da voli stabilan život, da ume da zaradi, da je spreman da uradi sve za svoju porodicu, da joj bude udobno i osim da krade i da ubija i da diluje drogu. Ništa novo nisi rekla, pa dobro, sve se to podrazumeva. Tako je, želim da mi ti kažeš kao muškarac, šta je tebi kao muškarcu potrebno, ili generalno tvojim drugovima, ako ste ikad o tome pričali, potrebno da ga žena zadrži pored sebe. Da on ne kaže, o dobre, vidi ova bre, kakva je, ne mogu više te gledam, ne mogu više. Pa dobro, dobro, pazi isto. Šta je to što zadržava dobrog muškarca, kakva je to dobra žena koja zadrži dobrog muškarca pored sebe? Reći ću ti jednu stvar i statistika koja mislim da je 100% tačna. Znači, velika većina muškaraca nisu ti koji potenciraju na raskidu braka ili veze. Znači, to uglavnom rade žene. To je tačno. Znači, muškarci žive neki svoj fazon i u braku, ubeđeni da su oni 100% u njemu i da su dobri, ili se pomalo ne znam nešto i prave ludi, a žene su te koje sve vreme osmatraju, posmatraju, ocenjuju i one su te koje na kraju preduzimaju. Kažem da je to većina slučajeva, ne kažem da je 100%, ali to je 100% većina čak i u svetu negde. Tako da, šta bi muškarac očekivao žene? Muškarac treba da bude onakav kakav jeste u tom braku i da moli Boga da žena ima ogromnu toleranciju. Dobro. Eto. I normalno da će žena da skreće pažnju, normalno da će žena da zvoca, kad treba da zvoca, možda nekad i kad ne treba. Pa zato što je muškarac da to tera. Pa nešto, muškarci mi imamo neke drugačije potrebe, želje, šta ja znam, koje vjerojatno vas nerviraju neki put. Šta je to što ti misliš da najviše ženu tera na zvocanje? Ja ću ti kažem, a kad ti prvo kažeš svoje. Šta ti misliš? Pa zašto smo različiti? Zato što ja tebi ne mogu da objasnim moju potrebu da ja sad nešto odem, da gledam nešto što s tebi ne gleda. Možeš, ja sam tu vrlo tolerantna. Brate, nemam nikakav problem. Hoćeš da igraš igrice, idi igra igrice s drugarima, nemam nikakav problem. Ali ne možeš zbog igranja igrica da zapostaviš svoju familiju svakog dana. Ne, ba ne svakog dana. Znaš, imaš muškaraca koji se toliko navuku na to, kao što se navuku na kocku, kao što se navuku na alkohol, na drogu, na raznorazne. Jeste, sve to od muškarca se s druge strane očekuje da budu baš ti, eto, koji će biti supermeni u smislu da oni, obezbede svašta nešto, pokriju svašta nešto, da budu stabilni, čvrsti, da ne smiju da kažu da puste suzu, što bi rekli ništa. Uvek su jaki. Ne, ne, dobro, ja to radim, ali ne veze, kažem ti, da uvek budu jaki, stabilni, oslonac i tako dalje. U svim tim očekivanjima i muškarac zna negde da se malo pogubi, 100%. Sigurno. Ako nema razumenja s ove druge strane, onda je to isto ne valja. Dobro, činjenica je da smo mi... Tako da moramo da se razumemo, ljudi moji, mislim, nema tu sada... Ali moramo, da bismo se razumeli, ne možemo da očekujemo, nego moramo da razgovaramo i da komuniciramo. Zato ja s tobom sada pričam. Me razumeš? Znači, većina ljudi ne komunicira. Žene ne umeju da kažu muškarcu sledeću stvar. Naravno da zvocam, nezadovoljna sam. Dobro, čime si nezadovoljna? Nezadovoljna sam time što me danas nisi uhvatio za guzicu i rekao mi da sam dobra riba. Eto, time sam nezadovoljna. Danas ti nisam neko, a juče? Možda nisi ni juče. Meni je to potrebno svakog dana. Da li možeš to da mi ispuniš? Mogu. Kraj priče. I onda ti kažeš, ok, ženo, ja ne volim kad mi zvocaš jer me to čini nervoznim, zbog čega? Osećam se nedovoljno dobrim, imam utisak da me non-stop kritikuješ. Ne mogu svaki dan ti pričati da ti dobro dupe. Ne moraš, recimo, jedan dan da mi doda da su mi lepe grudi. Evo, da kažemo tako. Znači, naizmenično. Naravno. Svaki dan, znači, hoćeš kompliment. Da. I hoću pažnju ovako da me gledaš. Šao problem. Pa nego šta? Dobro. Ali ja to isto pružam. To nije, to je sitnica. Pa naravno da je sitnica. A ti ćeš mene da pustiš da i nas igram onda. ali mi smo željne pažnje, ti ne razumeš. Recimo, susrela sam se sa najčešćom, da li znaš za koju predrasudu o ženama? Ja mogu da idem napolje sada jedno 5 minuta. Ne može. Eto, vi šta rade žene. Ne može, može. Ja imam takvu potrebu da odem na 5 minuta napolje. Ali ne možeš sada... A znaš kako ću se ja tebi odužiti zbog toga? Kako? Duplo. Slušaj me. A ne danas, sutra. Da, slušaj me šta ću ti kažem. Najčešća predrasuda muška o ženama je ta da žene varaju muškarca iz jednog razloga, kad se zaljube. To je predrasuda, vi nemate pojma, to nije tačno. Pa nije. Žene varaju muškarci iz 2 razloga. Prvi je kad su zanemarene, kad im fali pažnja, i drugi je kada se svete. Zbog nečega. To je istina i to se zna, dobro. Znači, ženama uopšte nije potrebno se zaljube da bi prevarile muškarca. Hoću da ti kažem ovu stvar. Šta je potrebno da se to nikada ne desi? Ženama je potrebno, evo ja ti kažem kao žena, potrebno mi je da obraćaš pažnju na mene. Da dobijem tvoju, ne moraš ti što ja se malo zezam, ali da imam pažnju. Šta je to što je tebi kao muškarcu svakodnevno potrebno da me ne prevariš, da ne odeš, da nađeš drugu ribu, da je kresneš jedno veče ili 5 večeri, da nemaš paralelan život. Da se ne ugasiš u braku. To je isto sve individualno, to ne možemo da generalizujemo. Konkretno, šta ti potrebno? Meni definitivno, ako me pustiš na miru, ja ću ti biti veran koker. Znači, sloboda. Da. Ja isto mislim da je sloboda izuzetno važna za muškarce. Da li je sloboda nešto sa čim ti... Ja s tim nikad ne bi kockao, ali 100% dio muškaraca koji bi to iskorišćavali, tako da pričam samo negde iz svog ugla da bi, mislim, ja sam od tih koji bi to tako. Kažem ti, premije mnogo više bilo potrebno slobode, sad mi treba sve manje. Ja mislim da bi sad mene, recimo, ti isterivali iz kuće. Razumeš, da beži, da te ne vidi malo, znaš. Tako da to sve se menja, otko znam. Evo, ide malo ružnije vreme, otko znam. Nismo više toliko aktivni napolju i tako dalje. Ali sloboda ne znači samo da ti možda izađeš. Sloboda znači da ti ja ne gledam u telefon, da te ne pitam 100 puta s kim se dopisuješ, je li tako? To je isto sloboda. Pazi, i to bi bilo poželjno. Znači, dolazimo do toga da muškarac je kao, ono što kažu, kao šaka peska. Što ga više stiskaš, on sve ovako beži kroz prste. A kad ga držiš ovako, ta gomilica stoji i ne miče. Pa valjda. Jesi ti tako osjećaš kao muškarac? Ja da. Dobro, jer ja tebe smatram... Za sebe mogu. Vidi, mislim da mogu da tebe pitam to zato što si ti, ja tebe doživljam kao alfa mužijaka. Mislim, sve smo bile zaljubljene u tebe 90-ih godina. Ali zato što su tad bili kratki i šturi vrlo intervjui. Faktički, ni tad ja nisam znao faktički ko sam. Znao sam da sam nešto kao popularan, wow. S tim godinama, realno, mislim, ne znaš gde udaraš. Ali ja tebe mnogo volim jer si divan. Ljudi ne znam kako si ti divan. Tako je, to se posle videlo. Znaš, jel ta, to nije ni bilo bitno. Koga je bilo bitno u tim godinama. Što svi, ono, letimo, znaš, ono, ne znamo gde se nalazimo, još popularnost kad te srefi u tim godinama, to, znaš, ono, i sama znaš. Jel ti smetala popularnost i tvoj posao u braku? Jeste. Smetalo mi, kako nije, mislim, realno. Ali ti si bio, vidi, nefer. Tad još nije bilo mobilnih telefona. Znam, nisu postale socijalne mreže. Tako, ja sam imao džakove i džakove pisama, onih klasičnih pisama, preporučenih pisama. Znam. Znači, sa svih strana sveta i regiona i šta ja znam, onda su, ne znam, da li su pejđeri? Ne, bili su popularni. Bili su prvo pejđeri. Tako je, a pre toga su bili popularni telefoni, bežični sa sekretaricama. Nemoj da me zezaš. Pa kad dođeš kući, pa kad slušaš na sekretarici lažnu žensku koja ti kaže gde si danas na našem dogovorenom mestu. Ja sam i toga imao. Nemoj da me zezaš. Da ti ne pričam šta sam ja sve imao. Kojih zamki. Šta ti najviše se desilo? Da, neko se bavio time, očigledno se time neko bavi. Da ti naudi i onda... Jesu žene ciljeno išle da ti sruše vezu, da ti sruše brak? Pa ne znam. Šta ti je najluđe što ti se desilo? Pa eto, na primjer, te varijante. To kao zovete na... Da, nemam pojma ko je. Ne znaš ni broj, tad nisi imao identifikaciju. Znam. Znaš, oni saznaju broj i pušta ti poruk na sekretarici. I eto, ti dođeš nešto super bilo napolju, ceo dan dođeš uveče kući i ofrka. Žena, ono, narugušila se. Zajedno uđeš tamo, pritisneš ono. Nemoj da me zezaš. To su radile. Tako je, onda je bilo raznih pisama. Žene su jako osvetoljubive. Bilo je, ne znaš šta se sveti. Ne, zato što ne pružiš pažnju. Ne, ta žena koju ne znam, kakvu pažnju? Ne razumeš. To je psiho. Mislim, to je psiho. Ali pričamo, recimo, ja znam da žene umeju na na tezgi kada si, pa joj ne pošalješ poljubac, a ona tebi poslala, mislim, to je poslovna stvar. Pa se ona oseti strašno zanemareno, vidi ti njega, sad ću ja njemu. Zato mislim su žene perfidne. Vi se pobijete, vi se, kad vam nešto, kad imate nešto, ti što je bilo, brate? Šta ću te drmnem? A žene rade to drugačije. Žene idu u perfidnosti. Pa sad ću ja tamo da je uderim, da nju boli, a da nju boli, pa to je ovaj njen. I ko to zna šta se tu vrzma po glavama? Ne znam, eto, tu smo isto mi drugačiji. Dobro, znači za tebe je sloboda u braku jedna od stvari koja mora da se podrazumeva. Pa mora, jednostavno, ja sam se opredelio, takva mi je, da kažem, sudbina, da je i posao takav, gde vi nemate jednu konstantnu, nego jednostavno... Lude smo. Mi onako, ja to zovem tsunami, ono, kad se nagomila svega i svačega, mi smo onda ko muve bez glave, pa onda ima dana kad ne mrdeš iz kuće i tako dalje. Mislim, ali to nije konstantan posao. Da li si ti svestan toga da... I tako nekako i živiš, mislim. Ono, kad treba da ustanem ujutru, mi je to strašno što... Pa zato što ja 30 i kusur godina ležem, ko zna kad ležem, ono, kasno, ne funkcionišem, jednostavno, to nije prirodno stanje. A zato sam uveče OIH, kad se tebi spava, meni tad mozak najbolje radi. Dobro, ali ako te neko upozna u tom izdanju, trebalo bi da shvati da se ti nećeš volšebno promeniti zbog toga što si se zaljubio. Batice, to je moj život, ja moram da zaradim. Onda mislimo da ćemo sve to promeniti. Jesi li ti bio ljubomoran? Jesi imao ti te faze ko te zove? Ja u svim mojim ozbiljnim vezama mislim da uopšte nisam bio ljubomoran, mada me to stoji horoskopski da sam ja ljubomoran. Ja uopšte nisam ljubomoran. Čak i kad sam bio mlađi, to je bila jedna mala doza, posle kako sam bio zreliji, otkud znam, da li to ide sa nekim samopouzdanjem, ja uopšte nisam bio ljubomoran, jednostavno neke stvari koje su mi smetale, bio sam tu prilično direktan. Dobro. Ali to su bile obično neke sitnice. I na kraju krajeva, vrlo sam brzo to prelazilazio. Verovatno da to žene vrlo se nekako duže i studiozne bave time, Bave se. Jer ja ako kažem, malo lupaš gluposti, ne znam šta je ovo, ili ne mogu da demantujem tu situaciju i dalje stoji taj crv sumnje. Jednostavno, ako si sumnjiv, ti si sumnjiv. Dobro, danas je to mnogo lakše demistifikovati zato što uzmeš telefon i sve ti je tu. Ma ne mora da znači, Pat. Ne, mislim, telefoni su naša crna kutija, uglavnom. Ne znam da li si gledao film Perfetti sconosciuti ili ti Savršeni stranci, italijanski film, ako nisi, pogledaj ga. Vrlo interesantno. Ono kad su zamenili telefone. Tako je. To sam čuo, ali nisam. Svi čitaju. Genijalno. Ali to mi je, ma šta je to genijalno? Ali kako bih ti rekla, ne, danas... Samo su se posvađali bez veze. Pa nije bez veze. Svi nešto kriju. Kao prijatelji su i bračni... Pa onda su oni bez veze. Pa naravno. Ali o tome pričamo. Znači, telefon je naša, kako bi ti rekla, slaba tačka. Ako hoćeš nešto o nekome da saznaš, mazneš mu telefon, čekiraš ga i sve znaš o njemu. I koje su mu interesovanja i šta lajkuje i da li gleda porniće, da li te vara, kakve ribe voli. Ja svom mužu za 10 godina nisam uzela telefon ni jednom da pregledam. Pa šta on ti sve sam priča, a? Pa nema potrebe, da, zato što ja mu dajem slobodu, ja sedim ovako sa njim u kafiću, ide neka riba i kažem, ju vidi kakva je ribetina. On se okrene i kaže, ima velika stopala, ili kaže... Možda se njemu ne sviđa. Tako je, ili kaže, upravo si, baš je lepa ko lutka. Ja nikad nisam pokazala ljubomoru jer nemam taj osjećaj da sam ugrožena. Da li si pokazivao ljubomoru kada sumnjaš i za gluposti ili kada si se osjećao, kada si osetio da nešto nije u redu, da si ugrožen. Ja samo ako osetim da mi nešto se mrda, onda mi se upali sveća. Ali ako ne osjećam da sam, ako sam namireno dete... Pa ljubomora zna da bude toliko simpatična i slatka da je to jedna strašna stvar. Ume da bude ljubomora. Ali ume da pređe, da, opet kažem, ljudi, to je sve negde do neke mere, mislim, ako pređeš opet neku granicu, onda to već malo, verovatno, opterećuje, da, i sam se pitaš, ono, čekaj bre, koji je moj prostor ovde, znaš, ono, a da ne budem sumnjiv. Tako da, sve što je to nešto simpatično, meni to super. Obostrano, mislim, na žene i muškarce. A vidio sam i ja milion tih slučajeva gde ljudi preteruju. I muškarci i žene. I muškarci i žene, da. Znači do danas kada je to jedan klik, pa kao... Ali oni ne znaju drugačije. I daj Bože da ova naša priča i malo nekom pomogne. Okej, ako ništa zabaviću. A možda će neko rekli šta ovi kao nešto. Ja pričam koliko sam ja video. A dosta sam toga obišao i video. I video. U tome se imamo iskustvo mnogo. Da li smatraš da je strast bitna za dugoročno dobar brak, odnos, partnerski, kako god? A to je, bre, vidi, nekom je to najbitnije. Da se ne lažemo, naravno. A zato ima ljubavnice i to? Pa ne, mi pričamo o strasti između dvoje ljudi, a ne između ne znam koliko tamo. Naravno da je bitno i naravno i to isto, naravno da to nije nešto što je dugotrajno, mislim, početak je početak, posle toga treba biti maher, držati to pod kontrolom. Kako održavaš strast? Kako misliš da je... Mislim da je tu nama muškarcima lakše nego ženama. Da si ti strastveniji od žena? Da, nekako, nemam pojma, ne znam. U kom smislu? Baš me to zanima. Pa tako što mi vas nešto treba da odvedemo u krevet, po meni, nego... Mada, verovatno, sad ima žene ko to drugačije rade, ali opet kažem, to je sve stvar s kim se kako nađeš. Dobro, ali misliš da nije, kako bi rekla, pristojno da žena tebe odvede u krevet? Naravno, ne mislim da nije pristojno. Pa da li bi ti to... Ali što se mene tiče lično, mislim da lakše mi je da ja budem taj koji će, recimo, da potencira. Da inicira. Tako je. I da ja imam inicijativu, tako je. A s druge strane, bojim se da ako se ova prevari da možda ubiju meni tu želju, znači pusti ti ipak mene tu. A, ti si lovac. Ja sam tako. Ti si lovac. Da. Ali voliš nekada da budeš plen? Pa ne da volim, ni ne znam. Ja ne znam kako to izgleda. Kako ne znam? Pa kako to sad kao ti ćeš mene? Ne. Crni Željko. Ako ja tu opet ne prevrnem situaciju, to ne može to tako. Aha, znači ti si alfa po svaku cenu. Staromodan ti, brate. Sad imaš raznih situacija, okej, ali... Što se mene lično tiče, da. Čak i ako ti nešto probaš, ja ću ti dati oznanja da ne. Ne, čekaj, to sve je to lepo, ali ja ću. Poštujem tvoju emancipaciju, sve poštujem, ali ovde mi se ne mešaj. A bravo! Pa da. Ne znam, kažem s moje strane. Dobro, da li... Znaš, ima žena, vjerojatno, koju to ne volimo. Imaš ti raznih sličnih, svašta. Vidi, juče sam čula jednu genijalnu priču od jednog svog prijatelja koji mi je rekao da je pričao s jednim doktorom, ginekologom, i malo se žalio na to kako nema čest seks u braku, i doktor mu je rekao, pa koliko je to puta? On kaže, pa 1 do 2 puta mesečno. I doktor mu je rekao, pa to je potpuno normalno. I ja sam bila u fazonu, šta je to normalno? Da, mislim, po nekim medicinskim preporukama koliko puta nedeljno supružnici trebaju da imaju, ajka pričamo sad, došli smo do seksualnih odnosa, koliko puta nedeljno, ali ne po tvom, nego po, recimo, statistika, šta kaže medicina? Šta kaže medicina? Da li znaš? Ja znam, ajde. Nedeljno. Nedeljno? Pa ne znam, meni je normalno svako večer, mislim, ali ne znam koliko je. Navodno, pazi, možda grešim, ali dobro, imaćeš ti prilike da ovde ugostiš i seksologe i ko zna koje već doktore. Tako je, doktore koje će pričati na tu temu. Ne, ti meni uopšte ne deluješ kao aseksualan. Ne, taman posla, nego ovako, gledaj. Ja mislim da je kao normalno da je 2-3 puta nedeljno. Pa tako je, ali onda to nije 2 puta mesečno, batice. Ne, 2-3 puta nedeljno. Tako je. U braku. U braku je to potpuno okej. Pa jeste, ako sam se juče oženio. Ali, Željko, ali imaš pravo. A posle 10 godina, 15... I, pa evo, ja sam 10 godina sa mojim mužem. I, šta sad to znači? Što bi rekla moja baka, sine... Pa Raša je mlad, bre, daj, nemoj, bre... Svi pričate o tom Raši kao da je klinac, on ima 33 godine. A dobro, vidi, to je taj spoj, odlično, nije klinac, ali bio mlad tada. Pa da, ali sad više nije. Znam ja kada si ti udala, bre. Pa si neka svabi, znaš. Nego hoću ti kažem, zašto moramo da dignemo ruke jedni od drugih i zašto se podrazumijemo da posle 10 godina ja tebe kao žena ne treba privlačim i ti mene ne treba privlačiš. Kao, okej, možemo se kresnemo i jednomesečno. Ne možemo, batice, jer ćeš ti da odeš, pošto si muškarac, kod neke druge, ili ću ja da odem kod nekog drugog. Pa neću da odem, ne sekiraj se, ženo, deću da idem od tebe. Ne da idem od tebe, ženo, ne ta ti je. Imamo. To ti kažem, znaš koliko vremena imamo, bre, i dan i noć, 24 časa, sve naše. Što me danas baš, pa kaže nedelju dana, pa ja ne znam, nedelju dana prošlo. Kako nedelju dana, meni ko da je juče bilo. Vama, bre, mnogo brzo prolazi to vreme. Da, prolazi vreme jezivo. Brzo prolazi vreme, a ona neće biti mlađa, bit će samo starija. A to zapisivanje, evo da ti kažem, evo kad je bilo, evo ti gledam, pusti me bre ono vreme. Ali rade to žene. Ne, a vreme kad treba brzo da prođe, ko recimo sad ova korona, ne, oteglo se, brate, užas je, a kad treba da ne prolazi, onda... Onda prođe brzo. E, to je strast nešto u glavi. Ja zaista mislim da je strast mnogo bitna, bez obzira na sve. Jeste, naravno da jeste... Ali se ne podrazumeva da mora bude svakog dana na istom nivou. Naravno, i to nije kod svih, da se razumemo, to smo ti ja možda i ta, znam, zavisi od horoskopa. Pričamo o nama, ne pričamo o drugima. Tako je, a drugima to uopšte nije bitno, ima ljudi koji to uopšte verovatno ne upražnjavaju. Nije bitno sa ženom, ali zato živi paralelno život, ima dve ribe sa strane s kojima upražnjava seks svakodnevno samo tajni. Ma ko ima dve ribe sa strane? A ima, bre, takvih muškaraca. Dobro, taj ako stvarno to može Baja da uradi sebi, da ima dve ribe sa strane, ovamo žena ga ne povoli, to nešto nije red. Znam, znači paralelni život je gomila paralelnih života. Stvarno? Pa dobro, ima, znaš, ne može i to je malo luksuz, znaš, šta ću sebi priuštiš ti. Kažu da je to sindrom petla koji, ima čuvena priča kad Popa i Popadija stoje i gledaju kokoške, znaš, i kaže Popa Popi, vidi Popa kako onaj lijepi petao, naskače na koku svako malo. A kaže on, jeste Popo, ali svaki put na drugu. Razumeš? Da li je to taj sindrom da vas lože nove žene, a vaše žene su vam za siguricu? To me zanima. Zanima me tvoj stav kao muškarca. Znači, da li je uzbudljivija nova žena po svaku cenu, jer nemoj misliti da nama nije uzbudljiviji nov muškarac. Da, da. Da li je uzbudljivija nova žena... Kad mi tako zapretiš, onda nema ništa. Nema ni moje, ni stare, ni nove, nema ništa. E, odmah ti kažem. Ne pretim ti, samo ti kažem. Pa ne, kako ne pretiš sad, kao nemoj ni da gledaš, nemoj ni da si pomislio na drugu ženu. Ne, treba da ne gledaš ju. Jer ako ja budem počela razmišljam o drugom muškarcu, ja onda kažem, dobre, pa to si mi rekla malo pre. Ne, ne, ja sam ti rekla, nemoj da misliš da nama nije zanimljivo, ali nekako postoji uvreženo mišljenje da je u redu, da je muškarcu privlačnija, nova, a ne njegova žena. Ja sam imala prijateljicu kojoj je muž doslovce rekao sledeću stvar. Ona se pred njim oblačila, spremala se za izlazak u halterima, on je rekao: kako si dobra, šteta što nisi tuđa. Wow. Pa to je već za doktore. To je već za ove seksomane, kako se zovu, seksolozi. To je već nešto, znaš, ima tu raznih medicinskih grana. Nisam baš na to mislio, šteta što nisi tuđa, moja žena. Pa kapiraš o čemu te, šta te pitam? Da li je privlačnije tuđa žena ili odnosno, mislim, nova, da nije tvoja... A ja nisam gledao tuđe žene. Znam da nisi. Znam da nisi. Ti si izuzetno korektan tip. Ja stvarno, ali mogu to da te pitam, jer imaš kolega, svirača, muzičara, znamo ih koliko hoćeš. Ima. Vole tuđe žene. Vole. Vole. Neki idu kod lekara. Pa sosok, ovako, naskače na ovu petu, na drugu, na treću petu, kako? Pa tako je. A nije pitao da li je to nečeg oka? Jel bi se ponovo ženio? Nemam pojma. Ne razmišljam o tome. Šta ću mi si gledati, evo, kao nešto si planirao, evo vi gledaj, šta smo mi planirali? Tako da, stvarno, ne razmišljam o tome. Trenutno razmišljam samo da vreme što brže prolazi i da se vratim nekako normalno, jer ovo već guši ova situacija, odcimanje, ponaročito naš posao kakav jeste i sve te obaveze oko toga. I to što čoveku nešto uđe u krv, ono kao i ta putovanja i sve taj neki život koji je specifičan. Mi smo sad potpuno, znači, skrajnuti u neku fioku tamo koju niko ne otvara, nikoga ne interesuje, što je nešto i nije korektno baš, ali dobro. Ne veze, ima nas i puno, pa ko se kako snađe, preživeće, pričaće. Ali eto, to je ono što planiram, kako da ubrzam točak vremena. Sledeće godine do kad, ne znam, ajde, daj Bože, da je tako. Koliko Sofija ima godina? Ona će 21 u decembru. Da li te je, to me isto zanima, pošto ja imam kod kuće muža koji obožava svoje dete, Radomir obožava Lenu i on je ono Nikola Kojo iz Mi nismo anđeli, znaš, jedan, šta si, gde si bila, zašto pereš zube, dođe vam te, da te pomirišem, potpuno je u tom fazonu, potpuno je sumano, ti rekao mi je danas ja sam jedan klasičan, posesivni, ljubomorni otac koji neće dozvoliti da mu ćerka ima dečka do 21. godine. Kako, da li te očinstvo je promenilo? Eto, to me zanima. Kako nije, to se davno desilo. Samo što deca rastu, brzo rastu. Da li bolje razumeš žene zahvaljujući tome što imaš ćerku? Jer ti si, vidi, ženu... Pa ne, gledaš ti samo idealne žene kroz ćerku. Imam ja i rođenu sestru, imam i majku, hvala Bogu još živa. I imam prijateljice, kume, kojim sam ja kum. Znači, najbolje drugarice. Ti voliš žene, ti voliš žene. Ja volim i gledam da ih razumem. Da ih ne razumem, verujem i da se više uopšte ni ne trudim. Tako da, nije mene to nešto promenilo u tom smislu. Ja imam odnos i sa detetom takav da je kapiram, a da joj neću tolerisati nešto što čak i nosi novo vreme. Jer baš hoću da budem staromodan, nervira me to, što se to tako munjevito, brzo menja. ti neki trendovi i kuda se to juri i žuri. Tako je. Čekaj malo prikoči, znaš, ono razvuci malo nešto, znaš. Tako je, ništa nećeš propustiti. Tako je, polako. Tako da gledam da usporim to malo, a nažalost živim u tom vremenu koje je pretrano. Ne interesuju me te informacije. Toliko toga ima da menja se i... Ja se uvek rado nekako s osmehom, nekom milinom u duši osvrnem na moje detinjstvo i na neko moje vreme kad sam ja bio u najjačoj snazi. Tako da, i neću ga dati. Ne interesuje me šta je bilo bolje za mene, moje bi najbolje. Znaš šta, čini mi se da nam deca prebrzo porastu, ali ne odrastu emotivno, odrastu samo racionalno. Tako da ja pratim to maksimalno i mislim da sam tu dobar pratilac. Kaži mi, koji misliš savjet najbolji da si joj dao vezan za život pod broj 1, a pod broj 2 vezan za odnos sa dečacima, momcima? I kako je izgledalo prvo upoznavanje njenog dečka, ako ti ikad upoznala s dečkom? A ne, nije. Nije te upoznala s dečkom? Ne. Ti to ne dozvoljavaš? Nisam ja imao želju nikakvu. Nikada? Ne. I ti si Nikola koja? Pa nisam imao želju. Veruj mi da uopšte nisam imao želju. Sada... Ja vrlo dobro kapiram te godine i znam koje su njihovi potrebe, želje, energiju, tako da s te strane nema nikakvih problema. Ali, naravno, gledaj na sat, pazi koliko je sati, kako se ponašaš, s kim, šta, društvo, svašta tu nešto se uvek priča u hodu. I mislim da generalno od te strane ne treba da se skiramo. Da je sve to okej. Šta misliš da je tvoj savjet koji si joj dao najviše uticao i primio? Pa nisam joj još, ja sam verovatno njoj kroz našu komunikaciju izrekao milion nekih mudrolija. A sad ne bih to znao da ti citiram. Ja inače sam svašta nešto genijalno u životu pričao, nažalost to nigde nisam zapisivao. To mogu ti pričaju neki moji prijatelji i tako, koji to bolje pamte. Kad ja nešto besedim nego što bi ja sad tačno mogu da kažem kako sam ja to naš nešto filozofski izrekao. Ali generalno mislim da dobro ja to pratim, naravno što iz moje pozicije, s obzirom da ne živim s njom, i da sam tu negde dobar, dovoljno dobar da je ne gušim, a dovoljno prisutan da zna da sam ja 24 časa tu za šta god treba, tako da i da ta deca idu u dobrom pravcu, da ne budu sputana, da budu svoja, a da budu dobri ljudi na kraju krajeva, mislim, dobre žene. Pa, jao, to je najteže danas, čini mi se da ih... Pa, još se grade, mislim, ljudi se dok su živi nešto kao traže, neko sazri malo ranije, neko malo kasnije, ali generalno, ako se ide ka tome, nikad nije kasnije, uvijek se to nekako primeti, čovjek bude zadovoljan, nekako tako zračiš i to je to, zato nas je Bog stvorio, da zračimo valjda dobro. Pa trebalo bi tako, da. Trebalo bi da radimo na sebi i da širimo pozitivnu energiju. Nažalost, znaš da to nije kod svih tako. Šta sam htjela da te pitam vezano za generalno očinstvo? Da li ti je... Kako sad to da formulišem? Da li si imao grižu savesti što se razvodiš u nekom trenutku? I da li si razmišljao o tome, Bože, kako ću ja sada da... Ja mislim da je to jeziv osjećaj. Ma kako da ne, to je, ba. To je, mislim, kad se nešto raspada, onda... Koliko je Sofija ima godina kada se razvila? To ima mnogo, ona, u para parčad, što bi rekli. Koliko ona ima godina kada se razvili? Sad nemaš ti pojma koje je to parče, veći ili manje, ali ima tu milion parčića, tako da sve to dođe u misli. Pa, mislim, kako da ne, to je bilo ono što me najviše bolalo u cijeloj priči negde. Sam ja još bio pretrano vezano nekako za nju. Ja znam kako si vezan za nju. Da, ona je tamo bila mala, prvi razred krenula. I onda pokušavaš da sve to nekako nadomestiš. Ali džabe kad odeš posle da spavaš u neku drugu ti kuću. I onda ja razmišljam, cimam se noću, da li se pokrila, dalje ovo, dalje ono, dalje. Da li se okupala, oprala kosu, osušila, sve što sam ja radio. Tako da, ništa, ona je provodila i samo vreme, ali to drugačije je to, mislim, jednostavno to tako mora biti kad se razvodite, to je tako. Ali misliš da su naša deca zbog toga što su deca razvedenih roditelja na bilo koji način oštećena? Pitam te to i u ime svoje ćerke, ne samo u ime toga. Neću da budem pesimista po to pitanju nikad u životu. Dobro, također. Zato što ne, to je taman posla. Taman posla, to je od uvek postoje, ali nažalost postojeće to što nisu prijatne stvari, a sa tim se živi i normalno ljubav ima sa svih strana i tako dalje i tako bliže, tako da to što mi bazično kao smo imali nekih nepremostivih razlika, što to ne znači da, čak više znači da gušimo to dete od ljubavi, ima i toga. A naravno da smo svi propustili te trenutke idealne neke zajednice. Znači, to je normalno da ti neki put padne na pamet, pa ti je krivo, zašto nisi ovaj trenutak podelila sa tom porodicom? Ne, jednostavno bili smo dovoljno svesti u što smo ušli kad smo krenuli da se razilazimo. To ima sve svoje, znači, i dobre i loše strane. S druge strane, čovjek se rastereti nešto što ga, eto, verovatno dovede dotle da napravi tako krupan korak, da bi sa te strane trebao bude slobodniji, bolji, tako da s jedne strane zapušiš jednu rupu, drugu otvoriš i tako to nekako iskompenzuješ u glavi. I bitno je ne biti pesimista u tim pričama, nikad ne pričati deci tužne priče povodom toga, nikad taman posla. To je tako, to se dešava, ljudima se dešava svašta u životu, znači da ne... Kakvi slučajeva ima, sačuvaj, pa ima nestalih ljudi, bre, alo, da ne pričam dalje. Ima tako jezivih sudbina. Ono što sam ja, do čega sam ja zapravo došla kad su te stvari u pitanju, to je da je najbitnije da svom detetu ne govoriš ništa ružno o drugom roditelju. Znaš, ja nikad svom detetu jednu jedinu ružnu reč nisam rekla o njenom biološkom ocu. To je korektno. Mislim da ljudi koji manipulišu decom da bi se osvetili onom drugom na bilo koji način, iz bilo kojih razloga, sujete, ne znam, mržnje, novca, čega, ima raznih, znaš da ima raznih primjera. Mislim da im se to kad ta dobije o glavu. Mislim da deca u nekom trenutku prosto progledaju i onda se desi volšebno da se potpuno preokrenu i da se okrenu onom drugom roditelju protiv koga si ti pričao sve i svašta. Prosto iz želje da zaštite onog drugog roditelja, znaš. Mislim da je to jedna od stvari koju nijedan supružnik ne bi smeo da radi. Ja to nikad nisam radio, a što se tiče toga, neka naša deca gledaju svojim očima. Tako je. Neka oni budu samo svoji, oni su dovoljno nasledili tih gena sa obe strane. Tako je. Koji valjaju i možda neki ne valjaju, ali ako će biti onako kako mi želimo da budu, ne gledaju svojim očima, nek budu svoji dobri, jaki, pametni i tako dalje. Tako da treba ih pratiti, oni prolaze kroz neke godine isto. Teške. Ne mogu da poredim kakav sam ja bio u tim godinama. Ja sam gori bio u tim godinama, ali dobro, ja sam kao muškarac. Tako da, mislim, dobra su nam deca. Šta drugo kažem? Što bi rekli, od kakvih su roditelja, odlične su. Mislim, tako se kaže, naravno, super su. Dobri su. Tako da nek su živi, zdravi i eto, i njima sad nije lako u ovoj situaciji negde i oni bi da zuje, oni tek su puni energije, sputani su, znaš. Kako? Ko neka mala deca kad ih zatvoriš, nemaju čime da se igraju. Ajmo napolje, ne smeš, kako da mu misliš, i ovo. Nama je sad lako objasniti nešto, a njima... Da, njima je jako teško. Čak i mom detetu koji ima 13 i pol, skoro 14 godina. Njoj je tek u fazonu, zašto? Zašto mora nosi masku? Zato što zbog to... Mislim, znam sve, ali nekako mislim da je dobar roditelj, roditelj koji uspeva da napravi svoje dete, da kad izađe iz kuće da je jedno odgovorno, samostalno biće. U kući mi njima pezimo, kmezimo, mi im ugađamo, to je sve normalno, ali je važno da ga napraviš. Znaš, mene kad nazove recimo mama od neke Elenine drugarice, kaže jao, što je Elena divna devojčica, evo ovde pomogla mi je da spremim, da rasklonim. I to će ti najbolje reći, tako i ja kad čujem sa strane, ne nadam se. I to mi je nešto super. Ja neću da pričam, ja nisam od tih što će hvali svako svoje dete, ne. Ali lepo pustiš, onako čuješ. Ne daj Bože da čujem nešto što ne valja, mislim. Ali, hvala Bogu, to još nisam čuo. Ja kažem ovoj mami... Ipak, ženska deca su kao malo drugačija, mislim, ono, ali sada... Pa dobro, jesu... Menjaju se stvari, da. Jesu, mnogo brže odrastu i mnogo brže prolupaju, bre. Znaš, to je strašno kako su ženska deca naporna za odgajanje. I nemam sina, do duše. Vola bih da imam i sina, a bojim se da napravim od njega potpunog ludaka i jedipovca. Kažem ti, može da se pomešaju i geniji, znaš, Goco, vidi. Dobro. Ko zna na koga povuče. Da, ako povuče na ovog mog Radomira, bolje da se obesim. Možda i na strica. Da, može. Na ujku. Ja imam dve sestričine, ova jedna ista ja. Stvarno? Jel' i likom i delom ili... Sve, i likom i dušom. A recimo, je li talentovana za muziku? Jeste, ali se ne bavi time. Hvala Bogu. Da, ma svi su ovdje kod mene talentovani za muziku. Imam jednu kratku anketu, da ćeš mi brzo odgovaraš da te zabavim malo. Ako budem znao. Hoću sada da mi brzo odgovaraš šta misliš šta je muški, šta ženski posao. Može? A šta ako je uniseks? Kažeš uniseks. Ajde, ajde. Ko treba da kuva? Uniseks. Ko treba da zavrći sjelicu? A muškarac. Ko treba da usisava? Uniseks. Ko treba da baca smeće? Muškarac. Ali moram 100 puta da mu kažem, baci smeće. Dobro, i meni ne treba, ajde. E, dobro. Batice. A, ba, brate, si, bre. Dobro. Ko treba da izbaci smrdi bubu iz kuće? Ili pauka, ili ne? Pa, onaj ko se ne plaši, pa i to je uniseks, pa šta ima veze, mislim, znaš. Ima papirna maramica. Veš, ajde, ti. Žensko, dobro. Ko treba da proveri noću stan kada se čuje sumnjivi zvuci? Pa ja, naravno. Ali brundaš, alo, ko je to? Ma, imam ja raznih metoda, ne boj se ti. Ko treba da pegla? Ko je majko? Ko treba pegla? Pa, ajde, uniseks. Ko treba se napije u kafani? Uniseks. Stvarno? Što, brate, ako voliš? Pa ne da se napiješ, ne, muško. Ne možeš sad napiješ ti. Ti možda malo. Da sugnem, da budem šarmantna. Znači, to nisam dobro rekao, muško. Muško, dobro. Ko treba da inicira seksualni odnos? Isto muško. E, samo se ovom posljednjem ne slažemo. Možemo da se ne slažemo u nečemu. Nečem se ne slažemo, evo ruka. I to je pošteno. Znači, ništa se nismo dogovarali. Ništa se nismo dogovarali, ili ti bilo lepo večeras? Jeste, malo mi noge se ukočila ovde. Ne, znaš kako, gledaj. Prvo, ja ovako nikada ne sedim. Ovo je tipično ženski razgovor. E, ovako vi sedite, e, ovako, je li tako? Ja ne znam ovako da sedim, priznajem. Ja ovako nikada ne sedim. Ja čak na moje sofi, koja je isto ovako lepa kući, retko kad sedim. Ne, nego ležim. Pa što nisi lego, mogu se da legim. Kako ću da ležim, nije takva emisija. Lepo, ja te češkam po glavi i to je to. Znači, ovo sad, ja sam se tako ukočio, znači, super mi je bilo. A mogu si ovako da sediš, isto, šta, sve okej. Jao, kako ću s ovom nogom, majko rođena. Dobro su ti cipele, ove su moderne bile od 90-ih, 80-ih. Vidi, znaš koliko ih imam. Stvarno? A vidi, znaš zašto su tako lepe? Pa zato što znam da održavam odnose i sa cipelama čak. Ti si car. Jel se kaješ zbog nečega što si rekao večeras? Ma ja, bre. A? Ma ne. Jel ne moramo ništa da sečemo? Ni cipela mi ne pomaže. Jel ne moramo ništa da sečemo? Ako nešto ne valja, seci. Evo, hoćemo muški da odjavimo emisiju. Evo ja ovako, sedim pored tebe. Može? Znači, ovako, odjavljujemo emisiju. Gde? Tamo su kamere. Ovako. Tamo je. Evo, šta imaš da kažeš, gledalci? Ja ću da odjavim emisiju, a Goca će da baci smeće. Odjavili smo emisiju, nećemo da če... Evo, ja sam nešto pisao... Ovo ne vezi, ja ću sutra peglam. A? Hoćeš da peglaš? A ko će da izbaci smrdi bubu? Ja sam specijalista. Dobro. Ja imaš i zelenu haljinu. Tako je, ja smrdi buba, on smeće, a peglamo na smenu. Samo da te ne pomešam sa ovom bubom. Sljedeći put ćeš da legneš ovde na kanabe, nemoj da brineš. Dogovoreno. Ćao, nema više. Dolazimo u pidžami. Vidimo se sljedeći subote, love you so much. Ćao.